Alright, kembali lagi masih di unboxing nggak penting. Gimana lighting merah-merah gue ala-ala. Gokil nggak merah-merahnya? Sorry. Aduh, aduh. Ala-ala ya ada lighting warna merah di situ. Jadi muka gue agak kemerahan. Oke, intinya ada unboxing nggak penting kali ini. Ini adalah lavalier mic untuk gue uji cobakan di Takara gue yang ini. Karena kan seperti yang pernah gue unboxing, teman mungkin belum gue review gitu ya. Itu di transmitter Takaranya tuh dia ada koneksi jack 3,5 untuk lavalier mic, tapi nggak dikasih di paketannya, jadi harus beli sendiri gitu. Nah ini gue beli dari Fantech official. Kayaknya yang harganya lumayan murah dan reviewnya oke-oke gitu ya. Ini sih Fantech sih. Ada yang lebih murah sebenarnya, cuman gue nggak tahu ya, dari sisi pembelian, review dan mereknya pun kayaknya nggak jelas gitu. Ya mungkin Fantech ini juga merek Cina, tinggal dikasih brand doang ya. Cuman yang pasti gue bisa lebih yakin dari sisi apaan nih, dari sisi si testimoninya pada puas gitu, jadi gue lebih teryakinkan lah istilahnya. Oke. Isinya apa? Isinya robek lagi. Ini dia barangnya, Fantech MV01. Ini dia. Nah, ini dia lavalier mic-nya ya. MV01, oke. Dia tertulis compatible with mobile phone, DSLR, PC, camcorder. Oh, dia bisa langsung ke PC ya. Berarti sebenarnya kalau gua live stream itu bisa pakai gini doang dong sebenarnya. Bisa ya kali ya? Oke. Jack 3,5. Mikrofon sensitivity. Aduh, pusing lah gua. 42 plus minus 3 desibel. Impedance 2,2 kilo ohm. Alah, ribet lah. Oke, gue sambil nonton nih. Ada pertandingan Liverpool versus City, seru satu sama. Kayaknya si kipernya City agak cedera nih, gara-gara tabrakan sama Nunes, jadi dapat penalti Liverpool. Si Nathan Ake-nya back pass-nya bodoh banget sih. Salah banget cara back pass-nya. Ada apa aja di dalamnya? Ada, ini gue patut hargain sih. Untuk barang yang cuman kayak gini doang, dalam artian ya udah kan kita cuma butuh barangnya doang gitu ya. Dikasih ini loh, tempat soft case-nya lucu sih. Menurut gue lucu. Sebelum gue buka, kita kesini dulu, ada warranty card. Lucu nih, dia ngasih warranty card. Nih. Tapi nggak ada isinya. Buat apa? Ngapain lo kasih? Apakah warranty card artinya pakai tanggal beli di e-commerce-nya sudah berlaku sah? Gue nggak tahu deh. Lalu satu lagi ada instruction manual. Instruction manualnya lucu. Kayak gini, covernya. Isinya cuma selembar gini doang. Untuk apa lo bikin ginian ya? Fantech is omnidirectional. Jadi dia emang untuk omnidirectional ya, patternnya. Omnidirectional itu artinya semua gitu ya, bukan yang satu. Kayak shotgun mic gitu ya. Ya namanya 360 degree coverage. Kabelnya 3,5 mm. Teknikalnya tadi lah nggak ngerti gue. Do not attempt to open, service or modify the microphone, bla bla bla. Connect the microphone, bla bla. Oke. Right, kita coba. Oh, ada pergantian kiper. Tumben kiper diganti, si Ederson cedera berarti. Ini lucu sih tempatnya. Jadi kalau lo buka tempatnya, bahannya gini nih. Apa ya bahannya, gue gak tahu nama bahannya apa. Tapi lumayan bagus sih, soft case lah, nggak hard case banget. Tapi ada gininya juga nih, ada karet-karetnya. Oke. Panjang bro. Bagus. Bagus, panjang dia. Dan kalau lo sentuh ini, lo mendapatkan sense ini bukan kabel murahan. Gue bisa ngasih lihat nggak ya? Kelihatan nggak sih kabelnya? Tuh, kayak bukan kabel murahan.
Bukan yang lu tau kan kalau kabel murahan yang udah tipis aja gitu, yang licin dan tipis gitu. Ini ada teksturnya dan enak dipegang tuh maksudnya. Bukan murahan sih ini. Kalau gue liat, oh ada strapnya, jadi rapi. Jadi dikasih strapnya gini, jadi lo bisa gulung dan rapi lagi gitu, jadi nggak beleberan. Kalau gue liat nih lumayan panjang loh. Oh panjang bro. That's nice. Nice. Gue takut berantakan, mending gue strap lagi lah. Oke. Alright, ini gue uji cobakan kemana? Gue mau cobakan ke diri gue sendiri sekarang. Maksud gue, mumpung gue lagi pasang, jadi gue akan coba suaranya ke sini gitu ya. Daripada nggak works, mending gue matiin dulu kali. Nanti gue di video kedua gue coba. Oh,